Ga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning January shata 21 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Gara Yang gaiwang Katsu Tabak mare makau grup yin de, Myen hpyen gumshem dap kawn sanat kaji kaba majoi gap shadam ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen dap a lusha hte machyu pala htaw ai mawdaw lai lung wa ai hpe shim lam makawp ai hku nna, mawdaw lam makau grup yin de sanat kaji kaba gap shadam ai lam re nga nna ginra masha ni tsun ai. Tabak hte Katsu mare hta January 19 ya shani kawn, Myen hpyen gumshem dap kawn darung hte bawm jahkrat ai majaw, mare masha ni a dum nta wang ni hta wa hkrat kapaw ai majaw, mare masha ni hkrit tsang let sadi maja nga ra ai lam shi sawk ap mai tang madun da ai. KIA masat 3 dap pa, Ulang Pa ginwang, masat 27 dap dung kata na, Mang Win Ji kawng hkan, Myen hpyen dap, Hkamaya 424 hpe KIA hpyen hpung ni, January 21 ya shani padang dip zing la lu sai re. Mang Win Ji kawng hkan Myen hpyen dap hpe KIA hpyen hpung ni jahpawt daw hkying 8 aten kaw nna, htim gasat hpang nhtawm, hkying 10 aten daram hta padang dip zing la lu sai lam na chye lu ai. Shani ka-ang aten daram hta, Ma Pa Hka de na, nbungli hte sa htim gap gasat ai hta, majan byin ai ginra kaw n re ai sha, Mang Win Ji lawt mali gat pa mung sha nga dum nta ni de gap bun ai majaw mung masha hkra hkala ai hte, dum nta hten za mat ai lam ni nga ai re. Kawng hkan Myen hpyen dap gaw, Miwa mung namtau jarik hte ntsan ai shara re lam mung chye lu ai. Matut nna, January 21 ya jahpawt hkying 8 aten hta, Sam mung Dingdung daw ginra Myen hpyen dap a Mumik byuha kata na, Mabing kung mahkan Myen hpyen dap, Hkalaya 276 dap hpe KIA dap jung 12, AA, ABSDF, PDF ni shanglawm ai pawng pawng hpyen hpung ni gaw, Myu Ma balik dap hte rau padang dip zing la ai lam nga ai. Dai Myen hpyen dap hpe January 20 ya jahpawt hkying 5 aten kaw nna, htim gasat ai hta January 21 ya jahpawt daw padang dip zing la lu ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.